Wow. Capek lah, mari ka bara. Ha. Wah. Ko pakai karajo ko ni mareh tadi ya, Pak. Paling dah. Apa tu, ah? Apa tu? Hah, apa? Kena duit. Disalang tu. Kena duit lah tabalik. Woi! Alai! Baa baisi sarawa nan lambak tu, ah? Tu jan ka mandi ka? Aia nak duo dia. Sarawa tu, dak tahu lah dia sini mungkin lah. Sarawa tu, tidak lah. Tu sabun, sampo, sabun, sampo. Sabun abih. Pakai se Pepsodent tu. Dak taketu lo urang mamakai parfum ya. Labiah tahan lamo, eh. Ko baru den bali rumah tahan lamo, ai ko jaleh bandung parfum saketek sen diketu nyo lah lamo ilang kan. Saketek tu mintak, eh. Saketek sen dah tu. Salang sarawa ado. Hah? Sarawa ni salang anjing ni. Salang sarawa panjang ah. Tak ado lah. Ado yang sarawa panjang lah. Itu baa laju kah? Baa lah supayo pambangunan nagari ko marato, ya. Makan lancar, pambangunan lancar, subsidi lancar, warga ndak ado nan bacakak-cakak, ekonomi kuek. Ko ka dipikia ni ko mah. Medeke pada potapi biasanam, urukuna tu titi pai batanam. Misi. Oh, iya, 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 iya. Masuk, masuklah. Dari mana, Bu? Iko dari ka kedinasan, ka maantaan paket. Oh, kedinasan. Iyo, paket. Kedinasan kok banyak, Bu? Kedinasan mana? Kedinasan Selayo. Selayo, maksudnyo sekedinasan Selayo tu kan banyak. Ado kedinasan perairan, ado PDAM, kemudian ado tentang air jernih. Nah, dinas dari mana? Kesehatan. Oh, kesehatan. Ka maantaan vaksin untuk warga. Maksudnyo vaksin ko memang disuntikkan ke warga? Iyo, Pak, dilakukan sosialisasi dulu. Nah, kalau bisa, Apak yang maapon untuk apo partamonyo, videoan, beko bisa dicaliak di warga gitu. Kalau vaksin ko aman. Ya, jambo sakali. Iyo, Pak. Kalau bisa, Apak yang partamo. Ko, Pak, diterimo ya, Pak. Jadilah, makasih banyak, Bu, ya. Vaksin ko mudah-mudahan bermanfaat untuk warga masyarakat kito dan aman. Iyo, batul-batul aman ko, Bu? Iya, aman, Pak. Aman, ya. Kalau ndak aman, wah, ambo lah yang kanai, kan itu sebenarnya. Iya, Pak. Sekuensi menjadi luar negara itu kan memang barek, Bu. Memang barek. Manjujuang baban singgo ringan, kan? Mananti nasi masak lo. Nak nasi lah belakang, ka makan ka ibu tu. Indak, Pak, awak langsung salah, Pak. Oh, langsung saja? Iya. Nah, makasih ambo kalau lah masak nasi beko baru ibu pai gitu. Indak, awak langsung salah ya, Pak. Ah, makasih, jadi, Pak. Ya, makasih banyak, Bu. Ya. Vaksin. Nah, harus den bulu pertama. Kau nuntuk-nuntuk keluarga. Agak, Pak Wali lu dok lu. Ayo lah vaksin tu untuak kami. Tu lo ko tu mah. Nagari awak ko ndak kamari ndak baiak. Inyak ni ulah, inyak tuntuk. Inyak ni kakok, inyak ni mintak. Salam. Salam ya. Ya Allah, ya Rabbi. Ndak talambek saketek. Ko ka mambunuah apak bantuak iko ko. Baru basarah pendek bantuak iko karajo. Apo, Pak, ndak lupo, apo, Pak, lupo mangkek kain tadi, Pak. Yo lupo mangkek kain kan lah kariang, kan? Baru basarah pendek bantuak iko. Wak sarawak cek duo jadi, Pak, nyo pai ujian tadi. Ya Allah. Sarawa ko lah kariang tadi, cuma tarandam liak. Nyampang nampak dek staf camat beko, CCTV camat. Nan ka kanai barantian apak, nan ka kanai berang apak, nan ka kanai pecat apak. Walaupun kalian sukarela, ndak bagaji, tapi estimasi karajo awak, tangguang jawab awak di kantua wali nagari ko tolong. Ditambah beko perda, ya. Ha, perda kenagarian. Setiap karyawan, karyawati, baik itu bagian kasubag, baik itu bagian keamanan, bagian kebersihan, wajib tutup aurat. Karena apak, ya. Nan ka dibarantian urang, apak ndak bakarajo lai, ndak bayangan apak tu lah jadi seorang apo namo tu, malelong-lelong sajo mudiak, ndak tantu arah. Karena itu iduik apak. Itu staf kementerian sendiri yang akan barantian apak nanti. Kalau tahu karyawannya botek iko. Karena itu, apak ka barantian. Tapi kalau Godok jo Rio ka dibarantian, itu biaso lah, ndak masalah. Memang ndak ado dalam perdanyo, gitu ya. Apak. Jadi awak ndak, kalau baranti awak ndak ndak Apak perjuangkan, Pak? Estimasinya Apak perjuangkan. Cuman tentu yang terutama sekali, tentu Apak dulu. Sabab tangguang jawabnyo di Apak kasadonyo. Salah karyawan, Apak juo tu. Salah Apak, lah jaleh Apak tu. Yo kan, pado ndak karajo kami, Pak, tu kami pai kamari gitu, Pak. Iyo, Pak. Kan demi pekerjaan. Iyo. Itu makonyo, bialah ndak bagaji, asal ado karajo. Oh, operasional, yo, sawah Godok nan lah tagadai, ya, batang karambia Rio banyak tajua tu. Di kemudian hari bisuak kan ka diganti. Kalau memang itu yang menjadi bahan polemik, gitu kan. Jadi bisuak, ha, boleh masalah pakaian tu, ya. Pakaian di rumah, pakaian karajo tu beda. Ko ndak bagosok baju tu. Mau dikok, Pak. Ko sandiang tu nah, Pak. Iyo. Yo, sandiang ba dek karuk-karuk kambiang putiah begitu. Gitu-gitu mah gosok aja supaya. Iyo, Pak. Jadi bisuak yo rapi. Nah, kemudian yang seragam nagari, seragam di rumah, awak di rumah tu beda. Jan samo sajo. Nah, kini awak baraliah ka topik baru. Iyo. Iko dari tim kesehatan Salayo tadi lah datang. Iko adalah vaksin. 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 Nah. Untuak disamba. Eh, itu ikan asin. Itu ikan asin itu namonyo. Vaksin ko untuak ketahanan tubuh warga masyarakat. Nah, iko untuak manangani. Oh, imunisasi, Pak. Indak, virus COVID-12. Oh, jadi 19, Pak. Ah, iyo, 19. Nah, ko virus COVID-19. Untuak baa supayo warga awak tahan. Tahan lah, tahan. Tahan dari virus COVID. Oh, jadi boleh pasang. Ya, ya, itu nanti awak sosialisasikan iko ka warga masyarakat dulu, baru seluruh warga masyarakat sia sajo. Iya. Nan ketek, nan gadang, nan tuo, nan mudo, nan rando, manyalek ciek-ciek disuntik vaksin. Ah, wak ado ide, Pak. Kalau wak pajua ko ka warga, Pak. Nah. Ah, barangkek sajo pulang lah, ya. Sedangkan lai gratis iko lah kana lo namo warga ni disuntik anu vaksin ko. Yo, kan beko hasil penjualan bisa untuak gaji kami, ya, tu, Pak. Iyo, diagiah gratis warga tak namo, apo lai dijua ka warga. Jalankan mindset awak tu, mindset awak jalan. Siko, Pak. Ah, iyo, siko. Jalankan mindset. Ndak koleh-koleh laku ko nak. Iyo. Kini bantuak itulah. Ha, baduo Apak suruah, ya. Iyo, iyo. Ha, tamuilah warga atau sosialisasikan ka warga, masuak awak ka divaksin. Jan dikecekan suntik mati. Nah, iyo, iyo. Cukuik vaksin. Awak ka divaksin, awak ka divaksin. Ha, itu sajo. Tapi kalau menurut awak, sarancaknyo, Pak, diagiahan video contoh ka warga, Pak. Apak masang dulu gitu, Pak. Ambo dulu? Tih. Beko kok manuntuik warga. Iyo. Barek Pak Wali lo dulu divaksin, jadi vaksin tu untuak kami. Dan ndak batua lo beko. Indak. Itu kan membangun citra, Pak. Iyo. Oh, betul. Iyo. Pencitraan, Pak, setiap kan. Iyo. Jadi untuk periode selanjutnya bisa lah pilih Apak. Pak tu kan ka manjabat untuak nan ka-20 kalinyo ni. Iyo. Iyo, baliak juo. Iyo. Buliah kami bisa karajo tetap. Iyo. Walaupun sukarela. Eh, ndak parah. Pak salah dulu. Siap videonyo. Siap lah videonyo. Peralatan segala macam. Jadi, Pak, di video di HP, Ustaz. Iyo. Ah, makan ndak? Sarawa apak, Pak. Hah? Sarawa apak ah, pulang. Yang itu lo kalian urus, lah iko lah fokus lah ka vaksin, wah. Sarawa lah abih pambahasan tadi lah. Baa ndak jak tadi kalian mangecek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mengambil video vaksin, penyuntikan vaksin untuk Pak Wali Nagari kita. Ya. Berarti Pak Wali dulu. Iya, iya. Pak Wali dulu. Oke, kamera. Biaso salah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Masuklah. Ya, Pak. Assalamualaikum, Pak. Oh, pai mauruih KTP warga, Pak. Lah cukuik umua? Ndak, awak, Pak, warga. Warga. Awak lah calo, Pak. Iyo, iyo, Pak. Calo, Pak. Ndak buliah, calo-calo ndak buliah. Suruah warga bersangkutan kamari. Oh, nyo mintak tolong, Pak, nyo panek lah, ari paneh, Pak. Iyo, 2% cek awak, Pak, duo pitih. Pak, sekitar 80 urang, Pak. 80 urang? Iyo, Pak. Ko awak janjian surang-surang urang tu dalam jangko 2 ari, Pak. 2 ari, yo? Iyo, Pak. Nah, 80 urang tu bisuak Pak suntik vaksin lah ya, ko vaksin lah tibo. Pak lah mulai suntik vaksin tadi. Vaksin, ma suntik, Pak? Sini, Pak? Lah suntik, Pak, ni. Baa kok warna itu, warna tangan, Pak, Pak? Iyo, vaksin tu warna. Ma suntik, Pak? Hah. Eh, iko ndak suntik printer, Pak? Suntik Ha, warna merah ko, ah. Suntik printer, Pak. Ah, vaksin mah. Oh, suntik printer ko, Pak. Ah, printer, Pak. Ah, tinta printer. Suntik vaksin warna janiah, Pak. Ndak merah, Pak. Wah. Print. Ha, alun tabukak lah. Ha. Ha. Basegel ni lah. Hah? Basegel ni, Pak, alun tabukak lah. Eh, baliak lah pulang lah, baliak lah pulang. Beko bisuak Pak urus KTP ni. Basegel ni urang. Iyo, Pak, ah. Segel, Pak, ah. Ha, Pak, Pak, merah. Cobaan ajo leh ko. Cobaan ajo leh ko. Woi! Tu juo caliak kamera. Woi! Ang sorang, ang sorang. Galak. Nyampang dek nampak. Nyampang dek nampak. Itu lepas lah. Sedih-sedih lepas lah. Ya Allah, ya Rabbi. Ya. Nyampang dak nampak dek staf camat, dek apak nan kanai berang. Apak nan kanai bom. Apak nan kanai bontian, dak kalian baduo. Walaupun kalian sukarela, awas gitu lah. Ah, iya. Itu ya. Ya Allah, ya Rabbi. Walaupun kalian sukarela, ndak bagaji, tapi estimasi karajo awak. Oh, iya, sorry, Bang. Walaupun ya, pati, baik itu bagian kasubag, baik itu bagian keamanan, bagian kebersihan, wajib tutup aurat. Di honor pun tak ado. Cuma tanggung jawab awak karajo, tolong diangkek. Kana apak nan ka dibarantian urang. Bang. Kok payah? Dari kana sih sada. Kana apak. Ya, kana apak. Ka dibarantian urang. Kok kalian? Kok kalian, ya, Tuan yang sih. Ya, kok kalian, berhenti. Ah, kok kalian sing itu sih. Kok kalian berhenti. Lah, ini pun nanti. Ini lunak. Kana apak. Nah. Ko paruik bareh apak. Yo, Godok kan tahu kan? Iya, Pak. Kalau nyampang, oh, si Godok jo Rio kok baranti. Nah, itu ndak masalah bana. Ndak apa. Bunyi nampak ka Apak baranti ko, Pak. Apak baranti partamo. Iyo. Karano Apak baranti, Apak. Karano baranti Apak. Ah, iyo, iyo. Tapi kalau kalian baduo, ndak apa. Ndak bisa. Itu biaso. Saketek, yo. Roll and action. Apak ka barantian. Tapi kalau Godok jo Rio ka dibarantian, itu biaso, ndak masalah. Itu memang ndak ado dalam perda. Bagus lah. Itu yang lawak kan tu yo. Itu memang ndak ado dalam perda. Itu mah dalam perda sayo dapek. Wak lai lah tak tahan tadi. Kalau wak bajua ka warga, Pak. Ah. Kan dapek. Iyo. Kalau bajua yo. Nah, wali nak tamanang sakali tu. Sabun, sampo. La ilah. Sabun apo? Pakai Pepsodent lu.